mafumu ndikusangalala kwambiri kubwera kwanu boma lino la Mangochi makamaka mwezi uno wa Disemba. Takulandirani kuno ndi manja awiri. A first lady amene akunyumba kwa president lero lino kumasana kuno pano pa chigawe pa Mchombo boma la Mangochi. Takulandirani mukale otakasuka komanso osadandaula china chilichonse mwafika pa chimake pake pa Mchombo pa boma la Mangochi. Ulemuso upite kwa secretary athu amene ali boma lino la Malawi bambo Chimwendo komanso ndanduna athu a local government. Landirani ulemu wanu kumasana kuno pamalo pano. Ulemu upite kwa bambo amene antandama ali regional governor audichisiene mesi bwana tukugwira nawo ntchito bwino kwambiri ali regional governor amenewa komanso district ya Mangochi mokamoka ngati anthu anu achipani amene munayika kuno akumatilemekeza bwana ife anthu achipani kuno ku Mangochi. Bwana ndili ndi chimwemwe kwambiri siku la lero kubwera kwanu kwa lero komanso kuno ku Mangochi tili wodala kwambiri kumawaku a vice president anu amasegulira makamaka kugawa kwa chimanga boma lino la Mangochi amasegulira kwa chimwala. Tukuthokozani kwambiri bwana ndi njala ili malayi muno mukutiganizira ife anthu akuno ku Mangochi. Bwana pano pali mafumu ambiri amene abwera, pali mafumu okwanira 64 amene abwera pano kuzakulandirani kumasana kuno komanso mosokozedwa ndi Asabutiye amene akuyimira ufumu wa senior chief mponda tili pano pamalo pano. Bwana boma lino la Mangochi ndimafuna kuti ndikuuze chipani cha Malawi Congress Party kuno ku Mangochi malemu angwazi kumene tinawalandira ndi kuno boma la Mangochi. Mwina anthu ena samaziwa history koma ife anthu aku Mangochi tikunyadira kwambiri chifukwa mwayamba kale zitukukwa kuno ku Mangochi. Ofesi yathu ya pa DC mwatipangira ofesi yathu komanso taona taunimu misewu ina wayambika. Bwana ife ndi okondwa anthu aku Mangochi. Bwana kumasana kuno chifukwa cha chisangalalo chifukwa cha kunyadira kwanu kubwera kwanu ndi china mtindi cha anthu chimene chabwera pano kusimikiza kunena kuti mtsogoleri wa dziko ali pati ali pano. Bwana ndisakutayiseni nthawi chifukwa mwabwera kuzacheza nafe makamaka mwezi wino wa Christmas. Tikukufunirani zabwino zonse makamaka anzathu a Kristu mwezi uno wodalisika mwezi wa madaliso. Zikoma kwambiri a president. Kupe Jwanga kupa. Your Excellency kupe ndane napayu akutanthauza ubwino wanu. Lero vice president wanu amagawa chimanga tsono kutsegulira amasekulira chimanga ndiye kuti mukupereka. Ifenso kuno ku Mangochi tikupasani zofuna zainu. Ndimpemphe mwana wanu chisiyene mesi akulandireni ku Mangochi kuno. Zikoma kwambiri Your Excellency. Bambo Ntanda. Ndilo mweli ife zitizinda boma ndilo mweli ife zitizinda zikoma kwacha Dr. Chakwera ndikuti tu dokotala ndani pajamu manena kuti akumagendedwa ife tikangendedwe kuno kodi ine kumelanga tigende ndikuti ndikupulilongwe kapena ku Blantyre koma kotawira kundikuti ndiye munthu anga ndigende kuno. Bwana president palibe munthu anga kugendeni kapena kutigenda kugenda kuno munthu amene yosanga pange sosongano kuno. Ndipereke maulemu mofulumira chifukwa president sanapume ulemu upite kwa president ainaka dziko lino amene akuyendesa dziko lino
Dr. Chakwera. Ulemu wina upite kwa mama amene tili nawo pompano amayi Monica Chakwera. Ulemu wina upite kwa Secretary General Chief Executive wa chipani cha Malawi Congress Party. Ulemu wina upite kwa Bambo Gerald Kazembe amene ali Deputy wa Secretary General. Ulemu wa ukulu kwambiri upite kwa Bambo Afuma Mapira aina kadera limene tili nalo limene tili lino. Bwana President, sindilankhula zambiri chifukwa ndayi zambiri ndikakuonani ndimakhala ndi chimwemwe sindimathaso kulankhula iyayi. Bwana kuno takulandirani kuli zambiri zoliralira. Bwana muzingoziwa kuti anthu aja akamalira ndi pamene ife amatipasa mphamvu. Ndingofuna ndakumbutse anzathu achipani china zina zolesutsa mmene timapanga kampeni kumwasa award. Bwana anthu amanena zambiri kutinyoza, koma ndinayiuza timu yanga ya region, komanso aneki akuno, komanso a constituency, komanso a district, kuti musadandaule asiye natinyoze, koma ife tikutenga kansala ku mwasa award, kansala amene yakhala waife. Bwana anthu ena samakhulupirira tinanyamula kansala iwo akutitukana. Lero ndikufuna ndikuwuzeni kuti bwana akamatukana chifukwa cha kupirira kwanu ifeso tikupirira, koma boma 2025 tikutenga. Ife bwana tilibe nthawi yolimbana ndi munthu chifukwa inu bwana mumatiuza kuti osalimbana ndi anthu. Ife bwana boma iliri 2025 tikupitiriza basi. Kodi olosokalo ino anthu akuno ku Mangochi tingachosa Chakwera mmene akutisamalira? Bwana anthu alibe kuchothokoza. Ndingofuna ndipereke pano mafumu akumachinga ndi Baraka andipatsa mphatso yanu, koma chifukwa choti simunayime bwana mphatso ndili nayo ndikapereka nane ndizikusatani konko. Bwana ndilibe mawu ambiri, ndikufuna ndipemphe Chief Executive amene eno mwina alankhule koma amuzusa nda bwanawa. Bwana ife timakukondani, timakunyadirani, komanso ino amangochi ndimakukondani. Tiyeni tinkonde munthu uyu. Salamu alaikum. Ife sitisinta boma ndilo mweri. Ife sitisinta boma ndilo mweri. Ife sitisinta boma ndilo mweri. Kwacha! Pano bwana poti nthawi yatha ndimpemphe mwini wache amene akuongolera chipanichi. Anamuna machine Secretary General kuntundako bwana kuti akutsetse. Chabwino aliyese dzanja mwamba. Dzanja mwamba. Kwacha! Kwacha! Dr. Chakwera awinanso. Anakuno ku Mangochi. Anatu apochere che Chakwera. Kwende nayo kwacha! Bwana President anthu awa abwera mmawa. Adamva zokuti inu mukubwera kuno Antandama, Aimani, Gerald anauza anthu akuti abwere pano 9 koloko. Bwana anthu abwera kale pano. Mbuyomo zoti kukudutsa munthu wina amangokhala nazo opanda nazo ntchito. Koma adamva tikubwera Chakwera ananena kuti olo mutabwera 8 koloko sachoka akudikirani pano. Bwana ine mati ndikuthokozeni pa zifukwa ziwiri. Tatenga zaka zambiri anthu akunama za msewu wa makanjira kuno ku Mangochi. Inu mwapeza ndalama zokwana $100 million kuti mumange msewu wa makanjira. Zinthu zimene zakhala zikuvuta maboma onse ambuyomu. Mulungu adzikudalitsani wa excellency kuti ku makanjira kumene anthu amakutaya. Bwana makanjira akangotsekuka Mangochi apitira kupita patsogolo. Chifukwa ku makanjira kuli malo okongola kwambiri. Ndiye kuti chitukuko chochoka kumene kuja kumabweranso mpaka na kuno. Achinyamata ambiri amene amachoka ku makanjira kubwera kuno azikhala konko kumagwira ntchito zawo. Alendo amene adziyenda kumakaona nyanja azikhalanso akumapita kumeneko. Komanso tikafufuza mbiri ya dziko lino kulibe malo amene ali ndi nthaka yabwino kuposa makanjira.
bwana tikuthokozeni fanse umenewu anthu aupangira kampeni nthawi itali amapatsa anthu voti koma palibe president amene amachita chooneka ni maso. A president tikuthokozeni ngakhale kumakanjirako anthu kuti apite ku chipatala amavutika kuti ayende mpaka nomapita kusalima paboti. Bwana ndinu nokha mwamanga chipatala chachikulu kwambiri kumakanjira moti posakhalitsa apa mukakhala mukuchitsegulira. Mulungu adzikudalitsani. Ndimati ndikuthokozeni a president kuno ku Mangochi mama wa uno mwatuma vice president Dr. Michael kunena zoona kuno kuli njala bwana yaikulu. Inuyo mutapemphedwa ndi amapirawa atiye mapira mutapemphedwa ndi Gerald mwatuma vice president lero nali launch chabe mwatiuzanso ife ku local government kuti tikawe chimanga pena paliponse. Mulungu adzikudalitsani president fa mudzimu mulidi njala yaikulu koma fati inu ngati president okonda anthu ku Mangochi mwatipatsa chimanga kuti tiagawire. Ife a president tionetsetsa kuti chilungamo chichitike osati nyumba imodzi matumba 5 yayi. Tifuna wina aliyense amene mmafuna inu kuti athandizidwe kuno athandizidwe. A president nthawi yatha pali zambiri zimene tingathe kutchula. Anakamba apo amapira apa mukumanga office yaikulu ya upstairs pompano mwayambapo misewu ngakhale ikuchedwa kumamba misewu yambiri pano pa Mangochi paboma kuti pakhale municipal kumkepi makliye a president mukumanga sonsewu watala wabwino komanso mwapereka program ya madzi ku Nkhuzi Bay madzi ochuluka kuti anthu kuno ku Mangochi asamafe ndi ludzu pamene nyanja yawo yandikira. A president zonsezi Mulungu adzikudalitsani. Chinthu china chimene ndimafuna ndithokoza bwana ndinu munthu wokonda mtendere. Simunatukwanepo munthu simunalatirepo munthu. Ena aja mbuyo mwakayima amati ndikunyenyani. Inu a president mmaopa Mulungu mmakonda wina aliyense. Nsilamu ndi bwenzi lanu, Mkhristu ndi bwenzi lanu, Mulomwe ndi bwenzi lanu, Muyawo ndi bwenzi lanu, Mchawa Muyawo aliyense kandi Ntumbuka ndi bwenzi lanu. A president mtima umenewu mupitirize. Koma anthu aku Mangochi kuno bwana sadzayiwala. Inu mutsogoleri wanu munaonetsa chinthu chachikulu. Kuno anthu amampatsa ulemu cheya Bakiri Muluzi. Bwana kuno Bakiri anathandiza anthu osiyanasiyana. Koma ngakhale anathandiza anthu osiyanasiyana chipani cha DPP chinammanga Bakiri Muluzi kwa zaka 17. Amayendera kundende Bakiri Muluzi zaka 17. Koma inu mutafika your excellency munanena kuti Bakiri anala kwa chiyani. Ndipo inu munanena kuti chotsani mlandu wa Bakiri fana ali mabodza. Ndinu president yekhayo amene munaona chilungamo ndikummasula Bakiri Muluzi. Tunena pano Bakiri alibe mlandu. Acha wanapatsa chipani anamulanda chipani cha UTF wina nkutenga boma. Koma inu sikuti kapena muna panga china chilichonse kapena Bakiri kupatsani chilichonse koma munatsata chilungamo. Ayawa anzanga ali kuno fandine mulamu kuno kwa mbaluku. Ayawa anzanga ali kuno amene amanyoza Bakiri muno ndiye kuti zake sizingamuyendere. Koma inu yo president pommasula Bakiri Muluzi Mulungu adzikudalitsani. Mulungu adzikupatsani moyo wautali. Lero akamabwera DPP kumanena kuti abweranso ndi mabodza maloto achumba. Bwana kumanita ndikulota DPP sidzabweranso maliro akatuluka musiwa sabwereranso musiwa. DPP sidzalamuliranso dziko lino. Pakati apa bwana taona kuyankhula koopseza anthu pa msonkhano. Akuti amenya wanthu anyenya anthu. Inu munatuza kuti ku chipani cha Malawi Congress Party zankhaza ndi mbiri yakale. Mwatuza kuti chipani cha Congress Party tikhale mwamtendere. Koma ndimafuna nene mauwa kukhala mwamtendere sikuopa. Palibe olo member mmodzi wa Malawi Congress Party alandire chipongwe bwana. Anyamata athu alirede kuteteza masupporters wonse Malawi Congress Party. Ndipo tiyenda paliponse tichena amene lavalira anthu pano ma t-shirt palibe amene atiwotche palibe amene atimenye. Koma sitiyamba ndewu chifukwa inu sinu president wa ndewu. Mwabweramu bwana mukufuna kuti muthandize anthu akuno ku Mangochi. Mavuto alipo koma tikuthokozeni fa mukuyesetsa
kuti dziko la Malawi lipite patsogolo. Chifukwa chake tikunena maulumbira komanso momwe pa Mulungu pachiyawo pa Chisilamu timati inshallah kufuna kwa Mulungu kuchitidwe. Inu a president mulamuliranso 2025 mpaka na 2030 palibe amene apikisane nanu. Bwana ni mawu amenewa ndikupempheni modzichepetsa kuti mwayankhule ku mtundu wa Malawi. Koma ndimtayire mtengo Gerard komanso Chisenemesi ndi aimani ndi anzanu chifukwa chokusa gulu lalikulu kwambiri. Mulungu akudalitseni a president zikomo kwambiri. Kwacha. Zikomo kwejinji. Agogo Sultan Mapira mafumu onse muli pano ndamva kuti woposa 60 mwabwera pano. Zikomo kwejinji. Ashehi mwatipempherera pano pamodzi ndi atsogoleri onse mashehi onse komanso azibusa amene mwandandauko. Zikomo chifukwa chotilandira kuno ku Mangochi. Secretary General wa Malawi Congress Party Bambo Richard Chimwendo Banda amene somuli anduna olemekezeka maboma ang'ono. Achiwiri wanu ali pomwepo Gerard Kazembe. Zikomo mwatilandira bwino. Sinamesi Antanda achakulungu komanso azanu onse aimani ka district kuno akuti pano pa mchombo pa Mangochi. Ndikuthokozeni onse akulikulu la chipani cha Malawi Congress komanso ndiyamike mwapaderadera achinyamata nonse mwafika pano chifukwa cha chikondi chanu, chifukwa cha kutilandira kwanu. Ndizoonadi kuti kuno mavuto akadalipo ena ndadzionera koma tikukhulupirira kuti sabata lino mvula iyamba bwino. Ndikuti chimanga chimene mwabzala china chamera kale ngakhale dzuwa sichili bwinobwino chikhala bwino koposa chifukwa tikukhulupirira inshallah kuti Mulungu wakumwamba atipatsa chisomo chokwanira chaka chino kuti tisakhalenso ndi vuto monga kumbuyoku. Nkhani yokhudzana ndi zitukuko zosiyanasiyana kati kamba za msewu wa Chilipawu amene atithandizeni boma la America. Kwa maboma atatu agwirizana nkuponyezana kuti timange msewu wopita kumakanjira ndipo tsopano zakhazikika kuti tikhoza kuyamba ntchito imeneyo. Ndifuna ndithokoze kwambiri chifukwa amene akutithandiza maboma amene akutifunira zabwino amene akuona kuti ku Malawi kuno tayamba kugwira ntchito molimbika komanso mokhulupirika ndi kusamalira chuma chimene chili chuma cha Malawi. Akutithandiza kuti zimene tili kulotazi Malawi wotukuka ni wodzidalira, Malawi amene ali ndi mafactory ambirimbiri ndipo zolima zathu tili kugulitsa pa mtengo wakuti anthu asangolandidwa ku midzi koma apeze phindu lenileni la thukuta lawo. Malawi ameneyo
ngotheka ndithu ndipo wayamba kale kutheka. Ngakhale nkhani ya mthilira kuno ku Mangochi ikuyendanso, tifuna tilimbikitse zimenezo kuti paliponsepo nkhani ya njala ikhale nkhani yakale. Tavutika anthu fe chaka chino chifukwa cha dzuwa ndi ng'amba imene idaopseza kwambiri nkuononga zinthu zomera kulikonseko. Tile ndiwayamike a Vice President Dr. Michael Biswick Usi tasemphana pa njira yapo akubwerera chifukwa wayamba ntchito yofunikira kuno mmene wayamba kugawa chakudya kwa chimwala. Tifuna kuti kulikonseko zikhale chimodzimodzi, koma tisamalirane wina ndi mnzake nkupatsana chakudya chimene chimaona mtima. Katikamba maprojekti ya madzi, katikamba maprojekti ya magetsi, katikamba maprojekti ya zipatala ndi zina zotere, cholinga si china koma kuti titumikire a Malawi makamakanso kuno ku Mangochi. Chifukwa kunonso andiuza monditsimikizira kuti ngati ndimanena kuti kuno si kwathu ndikunama, chifukwa kuno ndiye kwathu kuno. Ndipo zikomo chifukwa mwanditsimikizira poyera pano pa msewu kuti tikhoza kukhala omasuka kuno. Alipo wena nthawi zina chifukwa choyipidwa ndi kuti tikukhalirana bwino mwamtendere amafuna kuyambitsa dala ndewo, kuti anthu ayambane, anthu atukwanizane, anthu achitane chibongwe. Amalawi tiye tiphunzire kuti kudekha mtima sindiye kuvomereza kuti ulibe mphamvu ayi, koma ndiye kuvomereza kuti mphamvu yako isamalira kuti isangotayika pa zinthu zopanda pake zoonongana dziko lili limodzi, koma kuti mphamvuzo zikagwire ntchito ina yotukula dziko lathu. Tiye tiphunzire kuti ngakhale tikakangana tichite zinthu mwamtendere. Mbiri zina zakuti tikhoza kumakhapana, mbiri zakuti tikhoza kumaphana, si mbiri zofunikira kuti zizitchulidwa ndi ife anthu akuno ku Mangochi ayi. Chifukwa ife ndife anthu okonda mtendere, ife ndi anthu okonda chipembedzo, ife ndi anthu opirira, chifukwa Mulungu wathu amatiphunzitsa kukhala anthu achifundo, chifukwa dzina lake ndi wachifundo chachikulu chosatha. Chifukwa cha chimenezo ndikupemphani kuti tiyeni aliyense wina ukuyambani dala maka achinyamata inu, chifukwa kudziwa kuti muli ndi mphamvu, simupirira muyankhapo, mukhozanso wenawo kuwagogoda mtundu wonse, koma musabwezere chipongwe ku chipongwe. Aliyense asunge mtendere, tiye ntilelane a Malawi ndife amodzi, ndipo wina asachite dala mungomuonetsetsa nkumuona kuti uku ndiye kusoweka nzeru, uku ndiye kusoweka khalidwe, uku ndiye kusoweka umodzi umene a Malawi taukonda ndipo timaufuna, ndipo tikuufunabe, ndipo tidzaulondola. Chifukwa ife timalondola mtendere ndi munthu aliyense, ndipo pasakhale ziwawa kaya mudzina la ndale kaya mudzina la chipembedzo ayi. Pasakhale ziwawa polimbirana chuma ayi. Kuno tunkodala kuno tere msewu tufuna ukonzawu nchifukwa chakutinso ngakhale kumeneku zolima zimachuluka chifukwa ni dziko la chonde, ndipo kumeneku kuliso miyala yapamwamba. Tisalole kuti zinthu zimenezo zitipangitse kukhala ife wotembereredwa koma wodalitsika ndiko. Chifukwa cha chimenecho titsatira malamulo paliponse, kuti malamulo agwire ntchito kusamalira Malawi yonse, makamaka azimayi ndi ana, chifukwa pakakhala chipolowe amavutika ndi amenewa. Tisalole zimenezi, koma kuti anthu tikhale wodziwika ngati anthu amtendere monga Malawi timadziwika nthawi zonsezo. Zikomo chifukwa chakundilandira bwino, ndifuna ndipumuleko pang'ono, ndakhala ndili kungoyendayenda paliponse, koma zikomo chifukwa chondifunira zabwino. Ndiganizirenso ndifatse ndilingalire pa zinthu zosiyanasiyana zokhudzana ndi tsogolo la dziko lathu, ndipo ndili nchikhulupiriro kuti Mulungu kundithandiza zimenezo zithekadi, chifukwa ndafika kwathu kuno ku Mangochi. Assalamu alaikum. Zikomo.
least you find out that. Nasi kwa kugwedeza ndio ikaambie sawa. Just a moment, guys. Relax. Just a moment. Umotu ndi mmene ayankhulira President Chakwera lero lino ku Mangochi pa 3 December 2024.